Абон Цӕгат Ирыстоны национ музейы ӕрмдӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн бакастысты сӕрмагонд лекцитӕ. Мадзал сарӕзтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырд арӕзт ӕрцыд Азбука традиционной культуры-йы фӕлгӕты. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Ома сӕ рох куыд нӕ кӕной ӕмӕ сын аргъ куыд кӕной. Мадзалмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон ӕрмдӕсныты ӕхсӕнады разамонӕг Таболты Тамила ӕмӕ историкон наукӕты доктор Дзаттиаты Руслан. Уыдон фӕсивӕды базонгӕ кодтой ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ, радзырдтой сын, хуыздӕр цавӕр ӕрмӕджытимӕ архайын хъӕуы, уыдоны тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм лекцитӕ дарддӕр кӕсдзысты. Нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой бирӕ хӕзнатӕ. Мӕ уыцы хӕзнатӕ иу хӕзна у, къухӕй цы цӕуыл архайдтой, къухӕй кӕй арӕзтой, нӕ уыцы архайд цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй мах архайӕм, мӕ бон сымбырд кодтам уыцы архайды хуылфы чи ис, уыцы адӕмы, уырыссагау мастера народно-художественных промыслов, ӕмӕ сын абон мах Абон сӕ мах сымбӕлын кӕндзыстӕм, чи зоны бирӕ, йӕ бон кӕмӕн у зӕгъын, уыцы архайды мидӕг ахуыр чи скодта ӕмӕ сын кӕмӕн у йӕ бон базоны, кӕй бон у сӕ базонгӕ кӕнын фылдӕр куыд хъӕуы уыцы архайды дарын хи.